Yeˍsuˆ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'oꞈ-e ve awˬ lawn. Haꞈ ve awˬ chawˇ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ chi hk'e na nyi hkawˇ na nyi laˇ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ lo k'ai ve le? Aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le? Miˬguiˬ chaw yaˇ a shu teˇ g'aˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ-e jaw le? Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw hui htaꞈ yawˇ tawˇ hk'aˬ hk'e te piˇ taˉ laˇ ve le? Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ a ciˉ k'awꞈ hto maˍ laˇ sheˍ. Haꞈ ve awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ na nyi laˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai henˇ k'ai-a veuˬ. Yeˍsuˆ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 40 nyi awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ hui htaꞈ yawˇ awˬ to maw piˇ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ lawn yawˇ hui htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ hk'e Yeˍsuˆ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui hpawnˬ daꞈ chehˇ htaˇ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo taˇ tawˆ k'ai sheˍ. Ngaˬ geh nawˬ hui g'a kaˇ peuˬ ve Awˬ pa ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ law taˍ sheˍ. Yoˇhanˬ lehˬ, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo tuˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui lehˬ, maˇ maw maw k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo tuˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ hui k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ lehˬ chi beuꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ mvuhˇmiˬ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Awˬ pa yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ cheˆ taˍ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la htaˇ, nawˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ taˍ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ nawˬ hui ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ Awˬ pa ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ. Hk'e te leh, nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˆ. Awˬ pa, Yaˇ hpu leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ meh awˬ hawˉ lo yawˇ hui htaꞈ iˉ kaˆ tuˍ piˇ-oˆ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ na yuˬ leh te tuˬ, yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tcuh yaˇ hui yawˇ htaꞈ nyi chehˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ taˆ-e leh, yawˇ hui mawˬ leh htaˇ hk'a gaˬ moˍ yawˇ htaꞈ chiˇ taˆ-e ve yoˬ. Yeˍsuˆ taˆ-e chehˇ ve htaꞈ tcuh yaˇ hui chiˇ nyi chehˇ htaˇ, hpu ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ deh ve chaw nyiˇ g'aˇ laꞈ haˉ tawˆ la leh, yawˇ hui awˬ paˇ lo huˉ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ k'oˆ ve, Gaˍliˍlehˇ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma te nawˬ hui mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi chehˇ ve le? Nawˬ hui htaꞈ hpaˆ daꞈ leh mvuhˇ naw ma lo chiˇ taˆ-e ve Yeˍsuˆ chi teˇ g'aˇ lehˬ, nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ mvuhˇ naw ma lo chiˇ taˆ-e ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve hk'e, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo yaꞈ-e leh, oˇ kaˬ lo yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo law chehˇ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ na lo g'a kaˇ peuˬ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn, chaw yaˇ ve awˬ lawn, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai henˇ k'ai-a veuˬ. Yeˍsuˆ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo laˬ taˍ ve hk'e, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'awꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, tcuh yaˇ hui yawˇ htaꞈ chiˇ nyi chehˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ taˆ-e leh, yawˇ hui mawˬ leh htaˇ hk'a gaˬ moˍ yawˇ htaꞈ chiˇ taˆ-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16, ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ awˉ lawˉ htaˇ kaꞈ k'oˆ taˍ peuˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ Awˬ pa lo tawˆ la leh miˬguiˬ hk'oˆ lo gaˬ la peuˬ. Teˇ pawˆ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ tawˆ k'ai leh, Awˬ pa geh k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo oˉ k'oˍ pui chehˇ ve hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, suh leh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo moˍ htaꞈ ciˇ leh taˆ k'oꞈ-e ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, suh kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui geh teˇ geh 40 nyi hk'a gaˬ chehˇ leh, yawˇ awˬ to k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve awˬ lawn hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ teꞈ teꞈ moˍ htaꞈ ciˇ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'oꞈ-e ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'oꞈ-e ve lehˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca gu-e ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ ca gu taˉ peuˬ ve k'o, yawˇ taˆ k'oꞈ-e ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ oˇ hk'e shiˍ k'oꞈ-e laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ Awˬ pa ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ ve kanˇ paˆ Awˬ pa ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ te taˍ leh, yawˇ ve mawˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh nyi haꞈ shaˉ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ hui lehˬ paw laˇ leh a shaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve htawˇ, hk'aw yuˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve neˇ haiˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, miˬguiˬ chi neˇ haiˬ Saˍtanˍ uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ leh venˇbaˆ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo vuiˬ hk'awꞈ leh htaiˍ tawˆ tuˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ yaˇ awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ taˇ leh awˬ suhˍ g'a sheˆ ve yoˬ. Suh jawˇmawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ yawˇ te luˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ uˉ peunˍ tuˬ, kanˇ paˆ Awˬ pa yawˇ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ chi hk'e te ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ lawn Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 9 te leh 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Hk'e te leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ leh, awˬ meh hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ meh yawˇ htaꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ awˬ hawˉ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo hkui tcuhˉ g'a teh tuˬ yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Awˬ pa awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, mawꞈ k'aw teˇ maˬ le le shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve, awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ ka tiꞈ te leh k'oˆ laˇ taˍ ve, Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'oꞈ-e peuˬ ve k'o, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ chehˇ g'a ve le. Ngaˬ hui g'a henˇ taˉ peuˬ ve G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ chehˇ sheˍ laˇ. G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ leh, miˬguiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh miˬguiˬ awˬ hawˉ lo maˇ k'oˆ, teˇ kaˬ le teˇ ti le le lo teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh shehˆ g'aˇ teˇ to tiˉ ve G'uiˬsha lehˬ, yawˇ hui hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve hk'e, Awˬ pa G'uiˬsha maˇ k'oˆ, Yaˇ hpu G'uiˬsha maˇ k'oˆ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ chi lehˬ, yawˇ ngaˬ hui geh maˇ chehˇ leh baˬ taˍ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ chi luˬ k'ai mehˉ k'ai htaˇ hk'a gaˬ nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ, kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, awˬ na lo ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'oˆ yaꞈ la htaˇ, nawˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ taˍ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ nawˬ hui ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ ngaˬ hui g'a law ve le. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ g'a htaˇ hehꞈ, aˬ htoꞈ ma te tehꞈ k'oˆ ve le. Law taˍ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ chi a yiˆ uiˍ jaˇ ve tawˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a law ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ kanˉ te ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ maˇ law, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ ca, a shu yawˇ te gaˇ ve awˬ yanˇ, a shu yawˇ te gaˇ ve hk'e te ve pa taw, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htawˇ, Yeˍsuˆ ka tiꞈ piˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ maˇ law leh, yawˇ hui kanˉ ca te ve hk'e k'o, yawˇ hui te ve kanˉ lehˬ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ tawˆ la taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ laꞈ g'awˇ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ law leh kanˉ te ve pa taw, ha lehˬ ve bon hkawˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo biˇ la ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a htaˇ, aˬ htoꞈ ma te tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve le. Teˇ nyi teˇ nyi, Haˍleˍluˇyaˇ, Haˍleˍluˇyaˇ tehꞈ k'oˆ leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ tehꞈ Yeˍsuˆ tawˇ piˇ taˍ laˇ ve maˇ heˆ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh Mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ ca hkaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ k'ai tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, kanˇ paˆ uiˍ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ-oˬ laˇ. Oˇ hk'e yoˬ k'o, nawˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ te cawˇ le? Nawˬ Yeˍsuˆ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ-aw laˇ? Nawˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ chehˇ-aw laˇ? A shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ vuiˬ cawˬ ve, awˬ na lo ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Hk'e te leh, nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˆ. Awˬ pa, Yaˇ hpu leh daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ meh awˬ hawˉ lo yawˇ hui htaꞈ iˉ kaˆ tuˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ na yuˬ leh te tuˬ, yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi awˬ yaˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ ve maˇ heˆ. Yawˇ htaꞈ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. K'ai tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve lehˬ, hk'aˬ lo k'ai tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le? Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ ceuˬ le le geh k'ai tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'ai leh aˬ htoꞈ ma ca te tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve le? Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ na yuˬ leh te tuˬ, yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Yonˍ ve chaw hui htaꞈ iˉ kaˆ tuˬ piˇ-oˆ. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˆ tehꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ tawˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, tawˇ piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve tawˇ lehˬ, maˇ te maˇ hpehꞈ leh a yiˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ lehˬ, a yiˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ vuiˬ g'a yuˬ leh g'a maˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 4, kaˉ nehˉ 20 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ hui k'oˆ ve, Ngaˬ huiˉ maˬ lehˬ, g'a kaˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ hto maˇ maˍ ve k'o, chehˇ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ yaˇ awˬ pon hkanˍ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve awˬ lawn, ha lehˬ ve bon hkawˇ chi venˇbaˆ yaˇ hui htaꞈ maˇ hto maˇ maˍ piˇ ve k'o, chehˇ maˇ hpehꞈ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 24, kaˉ nehˉ 14 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ha lehˬ ve bon hkawˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le gaˬ zuhˇ peuˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ yaꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ geh ngaˬ hui haˆ haˆ chehˇ gaˇ ve k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ yaꞈ nyi chi beuꞈ haˆ haˆ tu leh ca maˍ piˇ loˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le haˆ haˆ zuhˇ k'ai tuˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ hui htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le geh k'ai leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Peuˬ leh, Roˉmaꞈ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 10, kaˉ nehˉ 13 te leh 15 awˬ hk'aw lo, Chaw htaꞈ maˇ k'ai tcuh ve k'o, hk'aˬ hk'e te maˍ piˇ tuˬ le? Maˍ piˇ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ ve k'o, hk'aˬ hk'e te g'a kaˇ tuˬ le? Yawˇ ve awˬ lawn maˇ g'a kaˇ ve k'o, hk'aˬ hk'e te yonˍ tuˬ le? Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. 2 Peˍtruˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 3, kaˉ nehˉ 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ, yawˇ heuˆ gaˇ ve pa taw, yawˇ nawˬ hui htaꞈ yeunˇ hkanˍ leh law chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la tuˬ, ngaˬ hui k'ai leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ g'a ca maˍ piˇ ve yoˬ. Maˇ ca maˍ piˇ ve k'o, shu maˇ g'a kaˇ. Maˇ g'a kaˇ ve k'o, yonˍ kuiˬ maˇ shiˍ. Maˇ yonˍ ve law k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a maˇ hpehꞈ. Nawˬ hui k'ai leh awˬ shiˍ nawꞈ la leh, awˬ shiˍ oˇ ve yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la ve lehˬ, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon laˬ ve hk'e, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo teꞈ chehˇ tcuh taˍ ve lehˬ, mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh shiˍ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon, yawˇ teꞈ chehˇ tcuh laˇ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo uiˍ jaˇ ve kanˉ lehˬ, chaw yaˇ ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ te ve kanˉ aꞈ kehˉ uiˍ ve kanˉ awˬ kaˍ awˬ nu maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, kanˉ chi awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ taˇ leh te taˉ peuˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Awˬ na lo ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Neˇ haiˬ lehˬ, chaw yaˇ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ g'a maˍ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Hk'e te leh nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˆ. Awˬ pa, Yaˇ hpu leh daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ meh awˬ hawˉ lo yawˇ hui htaꞈ iˉ kaˆ tuˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ na yuˬ leh te tuˬ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ-oˆ tehꞈ tawˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ bvuhˬ k'ai tuˬ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ gu, maˇ maˍ, maˇ te. Teˇ shiˉ le le te laˬ muiˬ te laˬ jaw leh awˬ liˇ cawˬ ve hk'e ceh, a shu yawˇ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw chehˇ taˍ leh bon lawˬ ve, liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve, hpu taˇ taˇ ve, bon hkawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ na ve henˇ ve ceh tiˉ te chehˇ ve yoˬ. Shu htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ ve kanˉ lehˬ, ngaˬ ve kanˉ maˇ heˆ. Saˍ laꞈ maˇ heˆ k'o, chaw hpu teˇ hpaˍ hui ve kanˉ yoˬ. Ngaˬ lehˬ Liꞈ hpu kaꞈ maˇ shiˍ, maˇ g'a henˇ jaw ve pa taw, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ maˇ puiˉ tehꞈ k'oˆ leh, a shu yawˇ ve ceuˇ caˬ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ jo chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi hk'e a shu yawˇ awˬ to pon ceh tiˉ dawˇ nyi leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ maˍ ve dawˇ hk'aˇ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ hk'awˇ keu laˇ chehˇ ve haiˬ ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, neˇ haiˬ lehˬ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ kaˇ tcuh gaˇ, maˇ yonˍ tcuh gaˇ leh maˇ maˍ tcuh gaˇ. Chi htaꞈ pa taw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ g'a maˍ tuˬ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh maˇ k'oˆ, hk'aˆ hoˉ lawˬ hoˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ nyiˉ leh tawˍ tcuh chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ lehˬ, ceuˇ caˬ awˬ moˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh te cawˇ ve aꞈ kehˉ, a shu yawˇ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw ve kanˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a yiˇ te chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh laˬ ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ haiˬ lehˬ, chaw yaˇ hui Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ, hpu shi mawˇ jeˬ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo taˇ tawˆ k'ai sheˍ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'oˆ yaꞈ la htaˇ, nawˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Taˇ tawˆ k'ai sheˍ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ lehˬ, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ nawˬ hui maˇ g'a sheˍ ve k'o, teꞈ chiˉ kanˉ taˇ te sheˍ, te kaꞈ te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ hui Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve teˇ yanˇ, awˬ shiˍ awˬ nu maˇ maˇ nawꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ maˇ awˬ ve lehˬ, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ g'aˇ va leh kanˉ te cawˇ ve aꞈ kehˉ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'aˇ va ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ ve k'o, ngaˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'o, a shu ngaˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ le. A shu ngaˬ htaꞈ ha pa hpfuhˇ piˇ leh caˍ laˇ taw laˇ tuˬ le. Hpu shi maˇ cawˬ ve k'o, a shu ngaˬ maˍ ve hkawˇ htaꞈ na leh yonˍ tuˬ le. Hpu shi maˇ cawˬ ve k'o, G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ leh, hpu htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve yoˬ. Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ aꞈ kehˉ hpu htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh te ve dawˇ hk'aˇ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh laˬ ve haiˬ ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui kanˉ te tuˬ hpu g'a htaˇ ehˍ te tehꞈ yawˇ maˇ k'oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ g'a htaˇ te k'ai tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ g'aˇ va leh te ve aꞈ kehˉ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ g'aˇ va ve nyi ma dawˇ hk'aˇ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ hk'awˇ keu laˇ chehˇ ve haiˬ ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Neˇ haiˬ lehˬ, Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ laˬ-oˬ tehꞈ chaw yaˇ htaꞈ heˍ chehˇ ve. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ ve, Nawˬ hui htaꞈ hpaˆ daꞈ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'oꞈ-e ve Yeˍsuˆ chi teˇ g'aˇ lehˬ, nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'oꞈ-e ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi neˇ haiˬ Saˍtanˍ heˍ leh k'oˆ chehˇ ve, Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ. Moˬ naˆ hoꞈ maˇ cawˬ. Co co taiˍ taiˍ ciˍ yanˍ ve maˇ cawˬ. Chaw yaˇ lehˬ, to nuˇ to shaˆ hk'a shuˍ, suh peuˬ k'o, peuˬ ve yoˬ. Nawˬ nyi sheˍ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'ai le. Ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi kaꞈ suh k'ai peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ te hpaˍ htaˇ kaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ hk'a shuˍ shuˍ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ, 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, chaw yaˇ htaꞈ haiˬ ve dawˇ hk'aˇ keu piˇ leh heˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ maˇ maˇ htawˇ, neˇ haiˬ heˍ ve hkawˇ htaꞈ na leh a shu yawˇ ve co ha a shaꞈ awˬ pon a yeˇ maˇ te, maˇ gu maˇ hehnˇ leh, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ a hk'e le sho k'ai tcuh chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw lehˬ, kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 24 ka naˉ 44 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Nawˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ.